Даймахкахь долу массо а нохчашна а, массо а дуьнен тӀехь мел болу нохчашна, Иорданехь мел болчу нохчашна, вай хӀара стаг, вай хӀокху стаг, вай хӀара шахӀид, цунна сий деш, вай цунна цӀе хьалаойбуш, вай хӀара тахана хӀара гулам би, тӀаккха вай цунна тӀехь Дала мукъалахь салатул гӀаиб ламаз ди, Дала вай дина ламаз къобал дойла. Вай чӀогӀа лаар ду, хӀара вай шахӀид, Дала шайн ялсаманехь, лекхачу даржехь, авлияъ Аллахь ас-салихьин, шухӀадаашца, пайхамаршца, и царца ван вайна чӀогӀа лаар ду, вай Деле доьху, Дала вай нохчийн къам, вай нохчийн мохк, массо а вонах Дала Ӏалашбойла, Дала хӀинцачул тӀаьхьа кхин цхьаьнниг цхьа тӀом боцуш, цхьа бала боцуш, цхьа зе доцуш, цхьа зулам доцуш, Дала дуьнен тӀехь мел болу нохчий массой могуш баха бойла. Дала шуна массарна шаьш мел баьккхинчу коган, шуна аша дина хьегна меле дойла. Дала вай мел велла шахӀид, кхин бӀе шо хьалха дуьйна эзаршца вай шухӀадааш дӀабахана бу вай, вуно дукха бу вай, Дала мукъалахь уьш берриг ялсаманехь бу, эцу хӀара шахӀида шайна 70 стагана шафаӀат дан делла, Дала шафаӀат делла ду. ТӀаккха эцара вайна шафаӀат дешахь, 1 миллион сов шахӀид бу вай нохчий, цара 70 миллион, 70 миллионан шафаӀат дан йиш ю. Дала мукъалахь, цхьа нохчо вуьсур вац, Дала мукъалахь, къематденахь ялсамани чу ца гӀуш, маликаш, Делан маликаш кхойкхур ду: «Ва нах, цхьа нохчо вуй хӀоккхахь висина, схьавалаве, ялсамани чу дӀавахийта». Эцера шухӀадааш дина сий, эцу нохчийн шухӀадааш вай айбина сий, эцунна Дала вайчунна шафаӀат делла, вай пайхамар ваккхий а веваш вайх, Дала мукъалахь вай дерриг ялсамани гӀур ду, Дала вай ялсамани ахӀал дойла, Дала вай нохчий массо а вонах, зенах, зуламах Ӏалашдойла, Дела реза хила шуна, хӀара гуламан шуна Дела реза хила, Дала беркате дойла хӀара де, Дала вай шахӀид ялсаманехь лакха даржехь войла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.